E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Orpo, amîs, sêso rivâts? Scusait, o jeri cjapadone a scrivi une storie. Graciis, Vigji, che tu mi âs visade. O ai decidût di partecipâ a un concors indulà che o scrîf une storie sul colôr blu. E mi soi dite, cu la mê imagjinazion, ma parcè no pensâ di lâ fin tal cîl, li che al è il soreli? Sì, parcè che al è li che dut al tache. Cumò us conti la storie di une cuninute che si clamave Melie. Melie e je une cuninute une vore curiose. Une dì, cjalant i nûi tal cîl, si je inacuarte che il colôr blu dal cîl al è compagn dal lât denant di cjase sô. Ma parcè no isal vert tant che il prât o narançon tant che la sô carotute? Une biele domande. E pense, e pense, e i ven une idee spaziâl. E cjape sù il so russac, e met sù la tute di astronaute e e partìs ae discuvierte dal soreli. Melie e capìs che la lûs dal soreli e je fate cui colôrs dal arc di Sant Marc. Cu la forme di ondis coloradis, i rais di lûs a corin e a corin. Melie ur va daûr e e viôt che a van drets bande il nestri planet, la Tiere. Ma ce sucedial dopo? Lis ondis coloradis a cjatin tantis piçulis partiselis di aiar, di aghe, di gas. No, di ca jù no lis viodìn, parcè che a son cussì piçininis che a parin invisibilis. E come se a fossin fatis di spielis, lis partiselis a rifletin la lûs par sù, par jù, in bande, tal aiar e tal cîl. Cuant che il soreli al è adalt, la onde de lûs di colôr blu e cor plui svelte di chês altris, parcè che e je plui curte. Cussì il colôr dal nestri cîl al devente blu. Insumis, il blu al è il prin che al rive. Ce scuvierte sensazionâl che e veve fat Melie, e je tornade a cjase sô contente di savê alc di plui sul nestri mont e sui colôrs che lu piturin. Us ise plasude la storie? Sperìn che i plasedi ancje ae jurie. O volarès tant rivâ prime come il colôr blu. Il cîl nol è dome blu, no, al pues vê ancje altris colôrs. Cuant che il soreli al criche fûr o cuant che il soreli al va a mont, il cîl al pues jessi colôr di rose, narançon o ancje ros. Chest parcè che la lûs e à di fâ plui strade. Lis ondis blu e verdis a son curtis e si pierdin subit tal aiar. Chês rossis e narançonis a son plui lungjis e a àn di fâ plui strade. Cussì a colorin il cîl di colôrs tant plui fuarts. Si visaiso cuâi che a son i colôrs dal arc di Sant Marc? Si visaiso cuâl che al è il lôr ordin? Viodìn se o disìn just. Fasìn un zûc. Provait a dî a vôs alte trops che a son i colôrs dal arc di Sant Marc. Alore, cumò o provi jo, eh. Alore, i colôrs dal arc di Sant Marc a son sîs. Orpo, ma ce aio falât? Oh, judaitmi par plasê. O vês 15 seconts par provâ a dîju par furlan. I colôrs dal arc di Sant Marc a son siet e a son ros, narançon, zâl, vert, blu, perlin, chel che par talian si clame indaco, e viole. Veviso induvinât? Bravonons! Cjalait cumò chest arc di Sant Marc. Al à sîs colôrs, ma al mancje un. Cuâl? Il colôr che al mancje al è il narançon. E cumò cjalait chest arc di Sant Marc. Al à cinc colôrs, duncje a mancjin doi. Cuâi? I colôrs che a mancjin a son il ros e il perlin. Bravonons! Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Daria? Daria? Sêstu colegade? Sì. Mandi, Bete. Ben, ma cjale ce spetacul de nature. Ma ce biel! Ma isal un cuadri? Oh, no, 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 no. Daria, o soi in Norvegje. Dilunc de Vierte e dal Autun, achì, di gnot il cîl al à ducj chescj colôrs maraveôs. Ma e cemût fasial? Cumò tal spieghi. Al è une vore interessant. Inte Norvegje setentrionâl, dal mês di Otubar al mês di Març, al fâs scûr dal dopomisdì fin ae matine dal dì dopo. Lis auroris boreâls o polârs, clamadis ancje lûs dal nord, si viodin di gnot, cuant che il cîl al è scûr. A son tant che une danze di lûs che e bale tal cîl, cun colôrs che a van dai verts ai blu, fintremai ai rose, ai viole. E il moment par viodilis miôr al è tra lis 11 di sere e lis 2 di buinore. Ma stant che jo soi Bete e a mi nissun me pete, mi è vignude voie di fâ il disen di chest spetacul de nature. Biele idee! Amîs, lu fasìno ancje nô? Us darai cualchi consei par fâlu intune maniere une vore semplice e divertente. Cjolêt un vasut di aghe, pinei sutîi, ma ancje grues. Un cartoncin resistent ae aghe, tempare blancje e acuarei. Fasêt pineladis cence pôre di falâ, come che us pâr a vualtris, spirâls, semicerclis, cerclis, come che o volês. Cussì. Doprait i colôrs che o viodês daûr di me, blu, viole, fucsie, ma la aurore boreale e pues jessi ancje di colôr zâl, narançon, vert. Cul pinel grues, turchin, cun chel sutîl ancje. E po, cuntun pinel, fasêt cualchi sclipignade cul colôr blanc de tempare. Cussì. Ve ca une gnot cu la aurore boreâl. Joi, Bete! Al è come jessi li cun te. Jo ti spieti se tu âs voie. Al è un spetacul di no pierdi. Mandi di Bete, a mi, ni, su, me Bete. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o soi ta un puest maraveôs, al somee di jessi ta zucle e par no pierdimi o dopri le bussole. Lâ in esplorazion e je une mê grande passion, ma la passion plui grande a son lis filainis. E vuê us conti une che e tache cussì. La vacje Vitorie. Ma viodìn cumò la nestre amie Nicole, cemût che e cjante chiste filaine, cu la sô ghitare. Dai, clamìnle. Nicole! Nicole! Mandi fruts, cumò us conti une piçule ma grande storie. Cheste e je la storie de vacje Vitorie. Muarte la vacje, finide la storie. Cheste e je la storie de vacje Vitorie. Muarte la vacje, finide la storie. Cheste e je la storie de vacje Vitorie. Muarte la vacje, finide la storie. Maman fruts. No, brave Nicole, bravissime, un spetacul. Ma viodìn cumò il nestri DJ preferît, là che al è lât a fâ chiste filaine. Dai, clamìn DJ Tubet ducj insiemi. DJ Tubet! DJ Tubet! Dal sigûr cheste storie le cognossês, ma jo o vuei dâus un jutori. Cucait ca. Cheste e je la storie de vacje Vitorie, muarte la vacje, finide la storie. Cheste e je la storie de vacje Vitorie, muarte la vacje, finide la storie. Cheste e je la storie de vacje Vitorie, muarte la vacje, finide la storie. Cheste e je la storie de vacje Vitorie, muarte la vacje, finide la storie. Cheste e je la storie de vacje Vitorie, muarte la vacje, finide la storie. Cheste e je la storie de vacje Vitorie, muarte la vacje, finide la storie. Cheste e je la storie de vacje Vitorie, muarte la vacje, finide la storie. Cheste e je la storie de vacje Vitorie, muarte la vacje, finide la storie. Cheste e je la storie de vacje Vitorie, muarte la vacje, finide la storie. Cheste e je la storie de vacje Vitorie, muarte la vacje, finide la storie. Ma vêso viodût là che al è lât DJ Tubet a balâ cu lis vacjis? DJ Tubet, dome tu. Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime volte, une bussadone di Martina. Mandi! L'alfabet de lenghe furlane. R di raze, ma ancje di ramaç, riul, riç. S di soreli, ma ancje di sbilf, scuele, sghirat. Apostrof S di save, ma ancje di zef, zabaià, zevean. S dopli di scusse, ma ancje di masse, cjossul, bussade. Ce tantis robis che a àn di sucedi parcè che il cîl al sedi blu. Ise vere, fruts? Pensait che il cîl al pues cambiâ tonalitât cuant che al vûl e cence nancje vê bisugne di un pinel. Ma savêso parcè che il cîl al è grîs? Par vie dai nûi. Cuant che al à di plovi, i nûi a son plens di aghe e la lûs no rive a passâ framieç di lôr. E cussì il cîl al è grîs. I colôrs dal cîl nus puedin ancje spiâ ce che al sucêt dilunc de zornade. Vêso mai sintût il mût di dî furlan? Ros di sere, bon timp si spere. Ros di matine, brut timp si svicine. Cun chescj colôrs straordenaris, o soi cuasi sigure che doman e sarà une biele zornade. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs